Siapa sebenar yang dikatakan ajaran Wahabi? Terutama di Malaysia. Banyak sangat orang menyebut-nyebut tentang keburukan Wahabi. Mohon penjelasan Pak Ustaz. Agar saya tidak terjebak. Bagus pertanyaannya. Pertanyaan ini datang dari luar Kuala Lumpur. Tak perlulah ustaz sebut dari negeri mana. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. <coughs> Pertanyaan ini cukup familiar. Cuma sebelum Ustaz jawab apa itu Wahabi, Ustaz menginginkan agar para jemaah khasnya pendengar video ini dengar dulu beberapa prinsip tentang Islam. Apa dia prinsip tentang Islam Pak Ustaz. Pertama. Islam adalah agama ilmu. Bukan agama ikut-ikutan. Ilmu yang paling utama dalam Islam ialah apa yang Allah kata dalam Quran dan apa yang disebut oleh Nabi dalam hadis hadisnya yang sahih Islam bukan agama nenek moyang Islam agama Allah yang Allah suruh sampai kepada umat melalui rasulnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu agama Islam milik Allah satu-satunya agama yang Allah reda. Lihat ayat 19 surat Ali Imran. A'udzu billahi rajim. Innad dina indallahi al-Islam. Sungguhnya agama yang Allah reda hanya agama Islam. Ayat 85 Ali Imran. Siapa mencari agama bukan agama Islam, Allah tak akan terima agamanya itu dan di akhirat dia pasti rugi. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Tu agama Islam. Nabi sallallahu alaihi wasallam pula menyebut Taraktu fikum amrain in amsaktum bihima lam tadillu abada Al-Quran wa sunnati Aku tinggalkan untukmu dua pedoman dua perkara jika kamu berpegang teguh kamu tidak akan sesat selama-lamanya yaitu Quran dan sunnahku kita disuruh berdakwah berdakwah hukumnya wajib sesuai dengan kemampuan Bagaimana dalam surat Wal Asri. Innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya seluruh manusia dalam keadaan rugi. Illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haq. Wa tawasaw bil sab. Kecuali yang tidak rugi itu ialah manusia yang ada iman. Mereka beramal saleh, mereka menyampaikan al-haq itulah dia dakwah dan mereka sabar nah sekarang al-haq itu datangnya dari mana al-haq itu datangnya daripada Allah yang dibawa oleh Rasulullah lihat ayat 147 al-baqarah Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtariin. Kebenaran itu al-haq datangnya dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Tersebabnya Allah sebut pada awal-awal Quran lagi. Zalikal kitabu la raiba fi hudallil muttaqin. Inilah kitab Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi bila kita baca Al-Quran, sampaikan Al-Quran, itulah dia kebenaran yang sebenarnya. Dan yang datang dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bila hadis itu sahih, sebab ucapan Nabi adalah wahyu. Lihat ayat 3 dan 4 dari surat An-Najmi. ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidaklah Nabi Muhammad itu bercakap berdasarkan hawa nafsunya. Tapi semua ucapan Nabi adalah wahyu. Nah Siapa musuh kita yang paling utama? Jawapnya syaitan. Syaitan selalu disebut oleh Allah dengan aduwo mubin. Adu itu musuh, mubin itu nyata jelas clear <coughs> musuh utama umat manusia anak cucu Adam adalah syaitan apa makna syaitan syaitan diambil dari kata syatana yang artinya ba'uda jauh Itu Sebabnya kata ulama akidah syaitan dinamakan syaitan karena makna syaitan ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita dari kebenaran itulah dia syaitan. Kalau kita tahu kebenaran itu datang daripada Allah. Kalau Allah suruh kita itulah kebenaran, salat, puasa, zakat, haji umrah bagi mampu. Ihsan pada ibu bapa Suruhan-suruhan itu al-haq Sebab datangnya daripada Allah Dan syaitan berusaha mati-matian Agar jangan salat Jangan puasa Jangan berbuat ihsan pada ibu bapa Itu syaitan Sebab makna syaitan Ba'idun anil haq Allah larang minum arak Berjudi, berzina, rasuah Durhaka pada mak bapa Syaitan mesti akan suruh kita Berbuat sebaliknya Berjudilah, berzina lah, rasuah lah Minum arak lah, lah Pada mak bapak Itu makna syaitan Dan bila ditanya pula Syaitan ada berapa macam Pak Ustaz Ada dua macam Syaitan ada dua macam. Lihat ayat 112 surat Al-An'am. Wa ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatin al-insi wal jinni. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu ada musuh. Dan musuhnya terdiri daripada syaitan insan dan syaitan jin. Allah yang cakap. Dan semua kita tahu akhir dari surat An-Nas. Setelah menyebut mensyaril waswasil khannas. Alladhi yuwasisi fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. Syaitan ada jenis jin dan ada jenis manusia. Minal jinnati wan nas. Berapa banyak manusia yang mengajak kita buat perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Itulah dia syaitan manusia. Kita kata ini ayat Quran, ini hadis Nabi. Eh tidak, tidak. Kami lebih suka mengikuti apa yang kami warisi dari nenek moyang. Syaitan lah itu. Tolak apa Allah kata, tolak apa Rasul kata. Sedangkan para sahabat berkata. Apa kata para sahabat? Al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Wa ma qala sahabah Ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah katakan. Apa yang Allah firmankan dalam Quran. Dan apa yang Rasul katakan iaitu hadis Nabi. Dan akwalus sahabat dan pandangan-pandangan para sahabat sebab mereka adalah anak murid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tu dia ilmu yang sebenarnya. Tapi berapa banyak orang yang melarang kita ikut apa kata Allah, apa kata Rasul. Karena terlalu fanatik dan ta'assub kepada tuan guru atau kepada seseorang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya dalam surat Wal Asri dalam berdakwah Allah suruh wa tawassau bil haqq. Hendaklah kamu berpesan-pesan dengan al haq Berdakwah mestilah dengan kebenaran. Kebenaran pula dari Allah dan dari Rasul. Oleh sebab itu bila kita ada murabbi, ada pendakwah, yang mengajak kita mari balik pada Quran dan Sunnah. Nah, itu dia dakwah yang sebenar. Itu cara Nabi. Itu sebabnya kata Nabi. Kalau ulama warasatul ambiyah. Ulama itu adalah penerus tugas-tugas Nabi. Kalau Nabi mengajak kita kepada taat Allah, Taat Al-Quran Islam juga mengunjuruh kita agar mengikuti Rasul Barulah namanya ulama Bila penyampaian mereka seperti yang Dikehendaki oleh Allah dan oleh Rasul Al-Haqq Bukan bercakap berdasarkan pandangan akal semata Cakap ulama pun masih belum cukup lagi kalau ulama itu tidak bawa ayat Quran dan hadis Nabi. Nah, dalam berdakwah pula apa kata Nabi? Maaf, apa kata Allah? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mauizatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Surat An-Nahl Surat An-Nahl ayat 125 Udu'u ila sabili rabbik Ajaklah manusia ke jalan Tuhanmu Maknanya berdakwahlah kamu bil hikmah dengan cara bijaksana. Wal mauizatil hasana dengan nasihat-nasihat yang baik. Wajadilhum billati hiya ahsan. Dan berdebatlah kamu. Berdialoglah kamu. Bermujadalahlah kamu, adu argument dengan cara yang baik. Ayat ini pula An-Nahl 125 memberi kita pengajaran cara berdakwah kepada Allah, mengajak orang kepada Allah, kepada agama Islam dengan tiga cara. Pertama bil hikmah dengan cara bijaksana. Yang kedua dengan cara nasihat. Dan yang ketiga diskus. Diskusi. Aju adu argument, hadirin dan hadirat cuma para ustaz mereka punya cara tersendiri para ustaz punya cara tersendiri ada bil hikmah ada dengan cara memberi nasihat dengan nasihat yang baik ada cara dengan berdiskusi. Ajak berdialog. Adu argument. Ustaz cenderung cara ustaz dengan cara pertama atau kedua. Bil hikmah. Dengan beri nasihat. Ustaz tidak begitu cenderung dengan cara berdialog. Tapi ada di kalangan pendakwah-pendakwah yang pakar dalam bidang itu. Silakan. Adu argument. Itu sebabnya hadirin dan hadirat. Karena cara berdakwah itu atau dakwah itu mesti menyampaikan al-haq, Quran dan Sunnah. Quran dan Sunnah. Cenderung kepada para sahabat punya pandangan. Ada pula yang ajak bagi mereka yang degil tetap mau mempertahankan pendapatnya pendapat gurunya, lalu diajak berdialog. Ada orang-orang yang pakar dalam hal itu. Semua kita tahu di Malaysia siapa orang-orangnya. Karena mereka ada kepakaran dalam hal itu. Nah, setelah kita tahu itu semua prinsip dalam Islam yang perlu disampaikan al-haq Cuma cara penyampaian ada dengan cara hikmah, bijaksana, ada cara nasihat yang baik, ada cara berdialog. Itulah sebenarnya cara wahabi. Itu sebabnya sebelum Ustaz jawab siapa wahabi ustaz kena jelaskan dulu apa sebenarnya cara kita berdakwah kepada siapa sebenarnya kita ajak orang ramai itu sebabnya kita jangan memandang serong kalau ada orang yang ingin mengajak kepada Al-Quran dan na sunnah Nabi Setahu Ustaz Itulah cara wahabi Kalau kita rasa itulah cara yang betul Itulah dia yang betul Itu sebabnya bila ada orang yang menuduh bukan-bukan Wahabi ini sesat Padahal orang-orang wahabi Cuba Ingin ajak orang ramai kepada kalamullah dan kalamur rasul Apalagi bila dihubungkaitkan dengan Di dalam kubur nanti Semua kita tahu Mukarwan akhir akan tanya Man Rabbuka? Siapa Tuhan? Macam mana nak jawab bila kita tak kenal Tuhan? Kita tak belajar Al-Asma'ul-Husna Kita tak belajar Tafsir Al-Quran Kita tak belajar Al-Asma'ul-Husna Kita tak belajar Tafsir ayat-ayat iman Kita tak belajar Ilmu Akidah Ahlus Sunnah Wal-Jama'ah Waman nabi yuka Siapa nabimu? Macam mana nak jawab Bila kita tak kenal nabi Waman dinuka Apakah agama kamu? Macam mana kita nak jawab bila kita tak belajar selok belok agama berasaskan Quran dan Sunnah. Wama kita buka, apakah kitab peganganmu? Iaitu Quran. Kita sendiri tak faham Quran. Setahu Ustaz, orang-orang Wahabi ini semuanya mengajak ke arah itu. Kalau kita faham itu perjalanan Dakwah Wahabi sehingga yang bercakap ini sendiri kadang-kadang dituduh bapa Wahabi bagi ustaz kalaulah itu pendirian dan prinsip kita katakanlah tuduhlah apa yang kamu ingin tuduh yang kita harap reda Allah bukan reda manusia yang kita harap kita selamat setelah kita mati. Dan selamat bila mati Bila kita punya iman Kepada Allah Ikhlas lillahi ta'ala Dan kita ikut Amalan-amalan terutama ibadat Dengan amalan yang dicontohi oleh Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. No syirik, no bid'ah. Ah. Mudah-mudahan penyampaian Ustaz ini ada faedahnya. Sebabnya sebelum Ustaz sebut, apakah perjalanan dakwah Wahabi? Ustaz dah sebut dengan dalil-dalil Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan pertanyaan ini tak ditanya lagi pada masa-masa yang akan datang. Sekian dulu mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa.